Sa fer mwa plezir kan mo tann Ravana Boudouba. Djoula sega donn lagam, sa fer mo lekor frisone. Depi lanfans, sa koumsa sega finn fer mwa kadanse. Sega nou folklor morisien, ale mete sega la pou nou danse. Sega wi sa nou kiltir sa, sega la nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou sante. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega modern fer nou bouze. Sega ti kre dan lepok. Yvan Talika est de passage au pays. Cet ancien de l'atelier Mozart fait la promotion de son deuxième album, Zanfan Moris. Nou rasinn, samem nou lanblem nasional, fer Morisien koule dan lemond antie. Sega wi sa nou kiltir sa, sega wi nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou sante. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega modern fer nou bouze. Ah, sa fer mwa plezir kan mo tann Ravana Boudouba. Djoula sega donn lagam, sa fer mo lekor frisone. Depi lanfans sa koumsa sega finn fer mwa kadanse. Ah, sega nou folklor morisien, ale mete sega la pou nou danse. Sega wi sa nou kiltir sa, sega wi nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega tipik fer nou danse. Met sega la, met sega la, met sega la. Sega modern fer nou sante. Sega ti kre dan lepok esklav kot ti ena dominasion. Alepok ti sel solision pou fer nou zanset bliye lasoufrans. Nou ti sega la li kouler nou pei, laflam nou rasinn. Samem nou lanblem nasional, fer Morisien roule dan lemond antie. Sega wi sa nou kiltir sa, sega wi nou leritaz sa. Sega li dan nou disan, li fer nou sante, fer nou kriye. Mo'nn rant dan lamizik, mo'nn inspire par mo mama, ki ti enn santez dan koral, Marie-Josée Perrine, e mo papa, Claude-Anne Talika, ki ti enn gitaris dan bann group zwe dan maryaz, bann Shadows, bann zafer la. Apre, mo'nn koumans zwe bas, inspire par bann bas Bob Marley, bann zafer la, mo'nn gagn mo profeser, Mario Emous, ki'nn montre mwa, basis Windblows, ki'nn montre mwa zwe labas e tou. E apre, mo'nn rant dan latelie Mozart, e la mo'nn koumans zwe kontrebas dan lotel, partou, bann zafer. E mo'nn aprose par Alain Ramanisum, ki'nn pran mwa pou met dan group Ravana. Alepok, lerla mo'nn koumans fer mo premie sante tou laba, enn konpilasion, Sega mo lavi. Kot mo'nn koumans sante, apre koumans zwe lotel, koumans rant dan domenn lamizik plis. Mo premie albom, se albom Met Sega la, ki ti sorti an 2013, se sa, an 2013, ti lans sa isi, an Lil Moris. Donk, to abit Langleter? Wi, mo abit an Langleter. Kouma to karyer pe deroule laba? Wi, mo'nn al Langleter an 2004, kot mo'nn koumans fer lamizik, kontign zwe mo bas e sante inpe dan bann fet morisien. E la, mo'nn trouve ki ena enn posibilite ki mo kapav pous inpe plis lamizik lokal laba. E mo trouv ena marse la. E la, sa pe fer ase bien ek mo bann albom, tousala, ena bann tourne, dan maryaz, nou zwe dan Miss England, bann festival e tou. Li pas ase bien. Eski li posib to fer enn karyer laba mem, oubien eski to bizin vinn Moris pou, koumadir, pou to bann albom marse? Mo panse bizin met lede, parski ena marse la laba, me pli gro marse se Moris, se isi. Me laba isi, ena enn marse ase gran kot bann konser, bann zafer, li pli marse. Ce bassiste, bien qu'établi en Angleterre, a pourtant soif de sa terre natale et surtout de son séga. Wi, letan mwa mo ti al Langleter, mo'nn al inpe dan bann jazz club, parski ti pe zwe jazz, ti kontan. Finn ale, nou'nn jam, ti ena bann jam session, ti ena bann gran gran artis, lot, lot e tou. Mo'nn zwe inpe dan bann band laba, bann band jazz osi. Me mo pli kontan, pa kone kifer, mo pli kontan Lil Moris selman kanmem. Laba pourtan ena bann gran zafer, tou, pa mank nanye, me kan mo vinn Moris, ena enn saler ki pa dir ki dan leker, kan mo trouv mo lil, mem mo laplaz, mo tou. Depi airport, mo fini gagn sansasion avan avion la inn poze. Ou konpran? Mo kontan, sirtou mo Roche Bois, mo ne la, mo kontan la. E mo pli kontan mo Lil Moris. mo sega. Ki to rakonte koumsa dan to bann sante? Mo bann sante, li lor bann lavi. Ena lamour, li vinn lor lanbians, lor tristes, enn melanz, enn melanz de tou. Sirtou bann lexperyans lavi, bann zafer. Kan to ti konpoz to premie sega, to ti panse ki to pou fer karyer dan lamizik? Non, non. Oubien li ti zis enn pastan? Wi, ti zis enn pastan parski mo ti anvi kone proses la mem, kouma li deroule, lot, lot. Me apre, telman mo'nn ladan, apre li vinn otomatik, lamour la, e sirtou li sort dan leker, ou konpran, letan ou pe rakont seki ou pe resanti, e ou met li dan lamizik. Lerla, sa ki li fer, li fer enn zafer, lerla, feeling mem, vibrasion, ou konpran. Se sa ki fer mwa inspire plis. To'nn tir to deziem album, rakont mwa enn tipe ki bann stil lor la, ki bann inspirasion. Mo deziem album, se Zanfan Moris. Wi, la, Zanfan Moris. E mwa, mo enn zanfan Moris ki ne isi Roche Bois. Mo'nn rakont inpe lor bann zafer, lor lanbians, e apre, ena enn sante lor mo papa. Ena bann medley, bann medley Bollywood ki mo'nn fer, tou bann sante Bollywood ki mwa mo kontan, e bann sante Moris mem, seki serye mo kontan, de Wind Blows e lot. Mo'nn fer sa, de medley. E apre, mo ena bann morso Patapli, pou bann madam, ki sirtou parfwa ena bann soz ki dir patapli, sa mo mama, sa mo ser. E ena enn morso ki apel Mo Zone, dir pa pik mwa, Mo Zone, sa se lanbians, danse e tou. Ena Pa Vinn Bebet, ena lamour, bann morso lamour, lexperyans lamour e lot, ant ot, wi. Ki to bann proze a Moris e an Angleter? La, apre sa de album la. La, pou lansman la, nou pe fer enn proze la pou le 21 septam, enn gran konser ki pe fer ek boukou bann artis, bann invite, mo'nn invite lor la pou fer lansman album Zanfan Moris. Wi, zis pou fer tou dimoun kone zafer la, li la, e anmemtan enn lanbians deroule, nou fer fet. E pou ena bann konser ankor a venir, plis bann konser ki pou ena ankor dan Lil Moris, mo pou organize. Twa ki enn ansien Latelie Mozart, ki to regar lor lakiltir dan Moris ek lor lamizik an zeneral? Lamizik, mo trouv lamizik, pou mwa, lamizik, mo pa kapav viv san lamizik. A Lil Moris, mo trouve boukou dimoun bien kontan lamizik lokal, sirtou, hein. Zot bien ekoute kot mo pase, mo tann bann artis, bann artis lokal, lot, lot, zot bien, anfin, zot ena bann zwe, sirtou kan bann seki plis an vog, kouma nou dir, seki an vog la plis. E bann seki inn kre zot non ase, inn fini vinn alaoter, zot tann zot zwe, ou trouv zot dan bann fet, me li ase ankourazan kan ou trouv sa, ou trouve manier dimoun kontan. Zafer la, li la, ou tande. Lamizik, mo trouve la, bann nouvo, inpe bann nouvo stil ki mo trouv inn debouse. E inn progrese, sirtou pou mwa, G&G ki enn gran zafer ki mo trouv mari serye. Kot lontan nou ti bizin al La Réunion pou al zwe dan Teat Saint-Gilles, laba ki ena enn gro son, sa bann lezot. Aster G&G, nou ena enn son mari serye dan Lil Moris, kot kapav fer bann gro konser. Sa ki ti pou serye, se ki mo dir, gagn bann zwe pli souvan par laba. Dimoun la gagn sa son la, mari serye. Eski to'nn, apar Moris, to'nn fer tourne Rodrig, La Réunion, kouma sa? Ah, pankor la, Rodrig, La Réunion, pankor la. Kan mo al Langleter, mo ena enn zwe Strasbourg ki mo pou ale, ek posibilite Irland osi, posibleman. Wi, kapav pou ena enn zwe laba ki bann la ti fini sonn mwa. Nou pe kal sa la. Se lot albem, ena zis sega oubien ena sege, ena zis sega. Ena zis sega, be ki sega reprezante pou twa? Ah, sega, li reprezant, mo dir, depi mo lanfans, mo dir, kouma nou dir, tou dimoun inn tann Berseuse. Be pou mwa, se depi mo lanfans, mo'nn tann sega dan vant mo mama, mo'nn tann sega. Samem ki nou'nn tande, ki nou ti pe danse depi dan vant, kouma nou dir. Me ziska zordi, nou pa pou kapav, mo panse, nou pans pa nou pou kapav viv san sega. Samem ki, kouma nou dir, nou dipin kotidien dan enn lot fason, kan nou ena enn tristes, nou ena enn zafer, nou kapav rezoud sa dan lamizik kan nou ekoute. Pa tou dimoun ki parey ki exprim zot, ena dimoun ki ekout lamizik, zot santi zot, pa dir, alez, li soz. Me sega li koumsa pou mwa, li fer mwa, mo dir, mo gagn sa lot parti ki manke la, fer mwa konplet. E pran fet e koz pou lakoz feminin avek Patapli. Enn sikse merite pou Yvan Talika. Pa tap li, sa mo mama nou pa tap li, sa mo ser pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo tifi nou pa tap li, sa mo matant pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo mama nou pa tap li, sa mo ser pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo tifi nou pa tap li, sa mo matant pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Twa pe koze tap lestoma, pe fer koumadir enn laglwar, wi, seki to finn fer. Met inpe dignite, zom, santiman dan twa. Nou pa bizin tazer ar violans fizikal. Panse si sa wi ti ariv twa. Eski to ti pou kontan si to prosin ti tap twa? Fam lalimier leker so. So prezans, so lamour inportan dan nou lavi. Pa tap li, sa mo mama nou pa tap li, sa mo ser pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo tifi nou pa tap li, sa mo matant pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo mama nou pa tap li, sa mo ser pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo tifi nou pa tap li, sa mo matant pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo mama nou pa tap li, sa mo ser pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Pa tap li, sa mo tifi nou pa tap li, sa mo matant pa tap li, sa mo fami, sa mo disan. Si zordi inn arive to lor later, to nesans se to fam ki soufer, wi, pou donn twa lavi. Rekonet so valer, donn li lamour, donn li lazwa lor later. Mo panse ki to pa ti pou kontan viv to lavi san lamour enn fam lor later. Fam lalimier leker so. So prezans, so lamour inportan dan nou lavi. Pa tap li, sa mo mama, non pa tap li. Sa mo ser, pa tap li. Sa mo fami, sa mo disan.